Ача-пӑча валли ҫырнӑ кирек мӗнле кӗнеке те кӑсӑклӑ вуланать. Унпа пӗчӗккисем ҫеҫ мар, аслисем те хаваспах паллашаҫҫӗ. Чӑваш наци библиотекинче Чӑваш ача-пӑча литератури курав уҫӑлчӗ. Каникула тухнӑ ачасем халӗ кунтан тухма та пӗлмеҫҫӗ. Куравра тӗрлӗ ҫулсенче кун ҫути курнӑ чӑваш ача-пӑча литературине вырнаҫтарнӑ. Чи интересли вара 1938 ҫулсенче пичетленсе тухнӑ чун ҫимӗҫӗсем. Ҫак кӗнекесене вуласа ӳсмен ҫын та ҫук пулӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пурнӑҫ йывӑр пулнине пӑхмасӑрах Чӑвашра ачасем валли кӗнекесемпе хаҫат-журналсем тухсах тӑнӑ. Тылра юлнӑ ҫыравҫӑсем Николай Шелепи, Марфа Трубина, Иван Ивник тата ыттисем те кӗҫӗн тата вӑтам ҫулхи ачасене халалласа илемлӗ хайлавсем пичетлесех тӑнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ача-пӑча литератури ҫӗршыва хӳтӗлекен тата тылра ырми-канми тӑрӑшакан, фронта кайса пӗтнӗ аслисене ылмаштарнӑ ачасем ҫинчен каласа кӑтартать. Ачасем Лидия Сарине, Петӗр Ҫӑлкуҫ ҫырнӑ кӗнекесене пурне те вуласа тухнӑ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем вырӑс халӑх классикне те юратсах вулаҫҫӗ. Курава пӗчӗкскерсем патне Артем Гали ҫыравҫӑ та хӑнана килнӗ. Автор ачасене хӑйӗн кӗнекисемпе паллаштарчӗ. Чылай вӑрттӑнлӑха уҫса пачӗ. Чи пӗлтерӗшли вара, чун ҫимӗҫне хайлаканӗн хӑйӗн те ача-пӑча тӗнчине кӗрсе ӳкмелле. Ачасем валли ҫырма питӗ юрататӑп. Хам та пӗчӗк ача пекех ҫырнӑ чухне унта кӗрсе ӳкетӗп. Ача-пӑчалӑха ӗнтӗ кӗрсе ӳкетӗп тес ӗнтӗ. Ҫавӑн пек хавхаланса, савӑнса ҫыратӑп. Питӗ интереслӗ япала, питӗ интереслӗ ӗҫ вӑл ман валли, ответственный ӗҫ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулура ачасем ҫыравҫӑпа чылайччен пуплерӗҫ. Вӗсен хушшинче, тен, пулас кӗнеке авторӗсем ҫитӗнӗҫ.